mina olen Kerli . Tere , mina olen Camilla . ja meie oleme täna Hirmuakadeemias ja hakkame tegema hirmsat kõrvitsat . on väga hirmus või ? Mitte väga . okei , sest ega see kõrvitsa tegemine ei ole üldse mingi hirmus asi ja hakkame kohe pihta . Selleks on meil vaja loomulikult ühte kõrvitsat , siis meil on üks marker , millega me teeme kõrvitsale näo pähe , et siis kõrvitsal nägu pähe teha , onju . ja loomulikult nugasid ja teraristasid , ühte lusikat , millega see sisu kõik ära võtta . palun , sina saad lusika endale . ja siis ühte kaussi ka , kuhu sisse saab selle sisu siis panna . peaasi , et te ise kõrvitsaks ei muutu , muud asjad on juba väga lihtsad . alustame kõrvitsa tegemisega . kas kõrvitsale teeme kolmnurksed silmad ? ja , aga ainult tagurpidi . tagurpidi kolmnurgad . teeme siia kohe sellised tagurpidi kolmnurgad . kohe näitan teile ka . tagurpidi kolmnurgad . selge . ja siis loomulikult suur suu . kas hammastega ? ja . ja naerusuu . naerusuu hammastega . vampiirihammastega ? jaa . jaa . kas me peaks tegema ka nina ? jätame nina vist ära . Äkki ikka teeme nina ? Nina ei mahu , sest meil on nagu nii väikese . vot selline on meil siis šablooniga niimoodi ette tehtud . ja nüüd kõigepealt tuleks siis imeline kõrvits tühjaks saada , sest me tahame sinna sisse panna pärast küünla . on ju ? nii , selle asja võtsin siia panna . alustaks sellest , et me peame tegema siia augu . ja lapsed , palun ärge seda üksinda kodus järgi tehke , vaid ikka vanemate või suuremate õdede-vendade järelevalve all . on ju , Camilla ? jaa . appi . Nii , proovime siitpoolt ka . no nii . no , võta . proovi ära võtta . hästi ettevaatlikult tuleb võtta . aga ta on sealt alt veel kinni . nii , päästame . no nii , siit tuleb nüüd küll läga ja lõga . see on kõrvitsa siseelu nüüd , appi . Need me lõikame siit ära , sellepärast et sellest samast kõrvitsast on meil vaja ju teha gaas peale pärast . jah . siin on nii palju seemneid . seemneid on väga palju ja kas sa tead , et kõrvitsa seemneid ka süüakse või ? päriselt ka . muidugi . ja nüüd on siis see hetk , kui tuleb hakata siit neid seemneid siia sisse panema . sina saad seda teha , palun . võta see lusikas . just lihtsalt teen nagu . see näeb päris hull välja . see lõhnab rannamere järgi . kõrvits lõhnab rannamere järgi . meeldis , kui ma sain vanaisa ja vanemaga seda kõrvitsat teha . Panite purki või ? jaa . kuidas oli siis ? väga lahe . said hakkama jah ? jaa . nii , varsti . Te ei taha üldse siit ära tulla . äkki plaksutad siia vastu ? juba plaksutad oma . seda peab ikka päris kõvasti , väga-väga kõvasti peab seda kraapima siit . seda sisu . nii , ja siit tuleb välja . kuidas ma siis selle muidu kätte saan ? siis saaks muusika teha . ja nüüd saame hakata . silmi koht . nüüd silmi . välja lõikama . vaatame , kas suud läheb ära . Ainult üks pool , aga
Okei. Teine pool loob ka kohe. Ma pean natuke sa lihtsalt aitama siit kaasa. Võtta peaks olema küll igalt poolt lahti. Okei, saaks nagu... Mulle tundub, et meie kõrvitsa poiss hakkab valmis saama. Või mis sina arvad? Küna, toon küna või? Oota, ära veel too. Mul on selline tunne, et me võiks ära värvida need heledad ääred siit. Et on ju natuke hirmsam. Üks silm on natuke hirmsam, on ju? Aga kes tahab sellist mahedat valgust ja mitte nii hirmsat kõrvitsat, siis ta võib teha jätta täitsa heledaks. Siis ta on nagu nunnu. Camillal on selline tore punane künal. Selle me paneme siia sisse. Enne paneme selle põlema ka. Okei. Aga siis mina küll ei saab sisse panna. Võtta. Nii. Ja nüüd sa saad talle kaabu pähe panna. Panen. Teispidi? Oota, nii. Ei, veel. Nii. Nii, jah. Ei. Ei. Nagu nii. Ja. Nii. Oota, panen oota. Sain. Ägeva. Jaa. Oota, nende. Oot, meil on selline kõrvitsapoiss. Ägeva. Kustutame tuled käära ja teeme midagi hirmsat. 2, 3. See pula on ilusat.